na makweli yogoichania ayanene anyarega kwenekigwa nsemo ya minyingu yegotoka ime kaunti ya Kisii. Asamarita ngurugwira mwindi oyo sokoro yane twarengenere marago ba saa moja tukaende krap kerima atari akagura maru tukanyinere agandebi agante mokobe tuye tukanyoruiga tukamokoba noyo tukamorta baka nyombaga agasiekero moyene tukamotiga ponto uji gutaboka wana mambi oyocha twamurangiri nero ndinga rangi yangu sokore agose na twate chirandiro chate bia oya sogete ngubukani alafu kurwo rando diaja ngeki muntu rando dia turi dishari yari geria de umuntu yakwete twabunumura twanyora na asirete nigo anene musacha oyo mu wimyaka igatwa oyanne umanyikante una Joshua emambia lero anyaraga kunyora nyumba ase konyamenyete gasireti ubugima bwaye Samarita Marita Barongo umanyane irandi iga mwamuliango sublocation inabo kike mambi nakoba abana ku school ekere nkoirana naja nanyora abantu aba batichirani nsa bagonte inga twatulire elicha muino gabo tuliru lakini bwangire kuboka naja ninje bono nja kubulinga ki nja kumutura na muturegeka tabogeti namanya kubwata na take step tigandore na chikongusaga tirisa na raga changa karagake na rento muina nyanyaiga na chikurigereri guchimbe namanyora gwite se bintu iguru igo anene aburi tukurigoro banyate bagosoka amone gati yabasani baye egati yabo abwanene tonya to kwana warwo kuri ndini go batwenekere bunanigo achiete akanywa ekenyigwa ekyanene bagotamna kerokinde na kikanyate kumwirira gutwekamo Samarita ngoro kunyange 7 Santon enekine munga tundi nande ngami yagozira no mozani ane togosibanere arabangoru asema yamenyingwa ngo ikansa mapo no menyate maiga ya mapo sepa ekorokosmo banyara nyagosira bale na mochokoro yo mu murongo eroka mochokoro lakini mochokoro na bakabona na bagata mochokoro to gago ndangeli na katu na ngoli kurumambi ngo enda gojisale ai karansi tense ngo ikororo gahanda na koligiri sana mata inde ngonya bana no ngonya akarusiemi akanga toko bwata aganda ngire nyomba tukamutambo kikiri nikingereze buna twamutambo getie para ga straight kiri nikingaroro konyoro no ene munya gitali tarasi akai karansanse ongwana na ro bwe puru akaturumbo kagocha akamomoleka kamata wachire bia tokonyo to molegesio borabu na bwata simiana tokonyo moto molegesio borabu tumuire nyomba tukamubwaterana no mocho kuro yoya na inche oyo ndaga tumulekera tukamaleta tukamoigorero morango aye to bwate kebuli kende tukaigora nyomba kamata isieka kurume agasieka kerasieka ande ege taigota ero manyana ndimo maitino ali ta to manya ne nikinemo ege taigota sawa bagata bachichirani bagata bosiekere tukakuno morango tukanyoro siekere tukasoka mochokoro ya gaswa sechiru mwechibere erumo ya eti maiti are yam oya gasoro njengage tukayana no mumurabu epuru tukayana tukatigana njengana mwana arakaenda nabo kamwendo wa sambiri bunana lete ka waida ngara twasibani no mondo ngomwakera ndesimi ose na manyana kiabogete lakini otimbwa ati namba yae na tira gocha na tambuka lero tinje tiga singo kole gasi yo chonga mara lero na bwate ke barua sengochi na tambuka ndore na kyo yabogete na ndegas na chaga na turo mocho koro ya na nyora bantu mbaro bechire bali bakobeka chi product tabaenge mwae na moboli na ki sokoro ya achire gas ntai motule na kongonto oanga na mata enjo motule na sokoro ya ai tabe bono kero mungwano timora betiti maiti gosen sokoro ya kina chana nyona musokoro ya ngara boli wa bairi na kwana bairi no yobwe account ya mobwake rwesimu nje ndutwa genda chichirani cha tabana cha mobunire teke buli mapema kerasi kerete funguo nyomba wana buna twamotura bata bana bakorara igo ochobo kachinsa chiaye
abana ruoro kengoru koru singoru nacha nanyora bantu batenene ga nacha kwene kinanyore egetai gotekene garaire igo anene abanyimbo banyara bawikirana asorogongoro igaro menyingwa nanne kurusia omubere onyagusira asensemeyiga nakuyira wika asenkendu ekeregega okendrete anene asubutuki kubwatikana amunengane yiga bwachakiriwe nabutambe koroiga ase orogongoro amenyingwa rugutoka ime kaunti ya Kisii Eriana Lucas Mugaka.